Yes, bakunzi ba Amazing Voice TV ndabaramukije kuri mikuni Jasmine Masambamba. Inyuma ya kamera ni Happy Boy. No muze turi kumwe n'umuntu akina muri Faraja Group. Muraza kumumenya Mega ninde yatanguye ryari. Nizihe ngorana agenda arahura nazo mu gukina amareresi no gukina Faraja Group. Reka ndamuhekaze kuri Amazing Voice TV abanza twidondore kuko hari abantu benshi bamwumva ku radio bataramubona live. Ndaguhekaze kuri Amazing Voice TV. Murakoze cyane. Kubatakuzi witwa gute? Amazina yanje ntwa Kezimana Claudine ariko ufite amatazirano menshi. Ushaka kutubwira akazina abantu baba bakumenyereyemo cyane. Je nsanzwe ndakazi ndashaka abarundi batakazi nabo bakamenya. Barantazira Coco, Murembo, wanje, mazina ni menshi cyane. Geze kare. Coco, Murembo, Geze kare. Namazina meza cyane wanje. Yego. Mana yanje. Amazina meza cyane. Hagiye watangwe. Mama Esther, mama amazina ni menshi. Uba watanguye gukina muri Faraja Group ryari? Ahari muri 2016 mu mpera. Hari muri 2016 mu mpera. Yego. Iyo uri kurakina nizihe ngorane ugunda urahura nazo muri Faraja Group? Mbega ho ubujejwe iki muri Faraja Group? Muri Faraja Group ndongoye igisata c'amasengesho. Imbere yaho dutanduka kwandi majambo dusengere gatonye ko kubera ibyo ryambere dutumiye umuntu asenga. Ndaciye bugufi. Murakoze cyane. Mana data twese uri mu ijuru, mana uhambaye, mana ugororotse, mana atahwanye nawe mu ijuru no mu isi, none nyakubahwa twengeye gucira bugufi muri kano kagoroba kuko uri Imana wenyene nta uhwanye nawe mwami. Tugushimiye kubw'ino television, tugushimiye kubw'ubuntu bwawe, tugushimiye ko bashikanye hano, turagomba mwami ngo ubuntu bwawe budutwikire, icubahiro n'amahoro bikuva ko mwami bidutwikire nyagora ku ngoma, dutaramuje imigabo n'imigambi ya Sekibi mwami nyagora ku ngoma. Tuguhaye kaze mu biganiro byose tugiye gukorera hano, bibari bizofasha benshi mu gukurikirana ijambo ryawe, dusenze twizeye izina rya Yesu, amen. Ngo wubatse? Ego. Ufite abana bangahe? Ufite abana batatu. Mbega iyo uri kurakina muri Faraja Group umutamukanyi wawe arabyishimira? Ego arabyishimira kuko nivuga butumwa. Umaze gukinana amareresi n'abakinyi bagiye batandukanye, tuvuga nka ujya mu Tanzania yitwa Bahati Bukuku, gukinana n'abahati Bukuku. Mbega inyungu umaze kuronka mu bintu byo gukina amafilime ushaka kuyitubwira kugira n'abarundi ko baragukurikirana na ejo umwana wa kana kane yavuga ati ndifuza kuja muri ibi bintu bazomenye kuko ri harimo inyungu? Bo inyungu irimwo icambere mu gukina amafilime nka twebwe dusanzwe dukina amafilime ro Kristo, inyungu irimo nyamukuru urahinduka, ugira amashusho menshi atandukanye ntumenyerwa. Icambere. Icya kabiri abantu barakumenya, ariko ico mparanira nyamukuru suko abantu bamenya oya, ahubwo inyungu nyamukuru nuko Yesu yamamara biciye muri ivyo bikino nkina. Yesu yamamara muri ibi bikino kina. Uri umukozi w'Imana usanzwe uvuga ijambo ry'Imana. Umunsi wagenda muri bisi ukajana n'umuntu akakwereka yuko mukundana ariko amaze kukurengana usanga kuvuze nabi, hagati igihe ukabimenya inyifato ukifata kuri we mugira gute? Muri ico gihe ijambo ry'Imana ratubwira mu Baroma 8:14 ngo abarongogwa na mwe mu Imana ndi babana b'Imana. Muri ico gihe iyo umaze kubusenga by'ukuri uragira mwe mu yera akakwereka ibiri byo n'ibitari byo. Muri ico gihe rero iyo umubonye uko utamuziga uramenya ko ari Satani yamuteye. Twogendana tudahuza ariko je sinda bikwereke hama munyumukaza ko ntahura yuko ibyo tukorana byose ntavyemera. Kwanza ntonakurangira n'idiri umunsi byoshika nihe nyifato kwifata kuri jewe? Jewe subiramo neza ikibazo cawe.
turagendana ni kangahe vyoshika dukorana amadiri ariko ivyo ukora sindavyemera ariko ndakweka ko ndavyemera n'akazi kiwanje akazi kiwawe sishaka kwerekana yuko ako kazi kawe ndagakunda kuko niyo tuba tutari kumwe ndakivuga nabi umunsi vyoshika ukabimenya inyifato yo kwifata kuri jewe yobiye muri ico gihe no kwegera maze kubimenya kuko Bibiliya tubwira ngo nimwashavura ntimugatsonsomerane. Je muri ico gihe maze kubimenya niko Bibiliya tubwira ngo nimwashavura ntimugatsonsomerane kandi izuba ntirikarenge mukirazi. Muri ico gihe maze kubimenya ndakwegera nkakubwira ati bya bintu wakora si byiza. Ori yuko noca ngira ubujyajya nkakuhisha ko nkuruda ntavyo nokora. Ndaza nkakubwira ati wankoreye ikosa. Anyemerera akanyemerera kuko biratubwira ngo gutunganya ni byiza. Ukuri umubonera kuki? Murakoze cyane kuri ico kibazo. Umukizwa w'ukuri mubonera ku vyamwa yama. Kuko je nk'ubu niba niko nkijijwe aho mbaye baranzi. Mu kibano baranzi, aho nkorera baranzi. Ko ndi umukizwa canke ntari umukizwa. Umukizwa w'ukuri umubonera ku vyamwa yama. Kubera ko bavuze ko wagenda kandi usenga. Kubera ko navuze ko nagenda kandi senga musanzwe iyo tuko turakina dufata amashusho y'abandi akaba ariyo twambara muri ujya mwanya nukuvuga ko kije gihe nari nakinye hole ndumuntu adakijijwe n'inyabadayimoni kubera ko nta bubasha bwari muri jewe bwo kubagwanya ariko kubakijijwe twahawe ububasha bw'ukandagira inzoka na scorpion n'ububasha bwose bwa wa mubi ariko ikirenze byose duharanire kwa amazina yacu yandikwa mu gitabo cyo mu ijuru. Ikintu cya mbere nkora Bibiliya tubwira ngo dusabe ibidukwiye ku munsi niko igisabisho cya Dawa twese kivuga. Rero jiyo nshitse ku kazi ndafukama canke nkicara nkatega ibiganza ndavyerekeza mu ijuru nkabwira Imana ati Mana mpibinkwiye kuri uno munsi kuko biragoye cyane biragoye gose kuko iby'amasoko nawe ngira urabizi nego ahubwo no gukubita abazimu bigakomera ni gukubita abazimu bigakomera nambo ufise ico wabaye hari ha wari ufise ushaka kuba kandi n'ubundi azi ko hatarahera kuko umuntu ari kwisi aguma abandanya akora nuwahe musi kubabaza mu buzima vuga ati je umunsi ndawugeze ko numva wapi uri umukozi w'Imana nivyo kandi urazi gusenga neza cyane ufise ijwi ryiza ahubwo Imana izi kubungabunga ntubyo wigero bivamo. Amen. Akakanya uhuye n'abantu n'umuntu ajejwe amashengero yose yo mu Burundi uhadutse ibintu ingorane zo kugwana mu rushengero yego ijya nyifato tubona mu mashengero nk'umukozi w'Imana sanze ukorera Imana niko yari kenewe kuba oya siko yari keneye kuba kuko ijambo ry'Imana yatubwira ngo mwe muyaragira urutonde no mwishengero rero hakwiye kuba urutonde nkabijya bintu bakora byo kugwanira amapodium siko byategezwe kugenda kuko mwishengero honyene so gukorera imirimo y'Imana mu gasho Yesu arahari mu bitaro Yesu arahari hariho icyagezwe kivuga ngo muri Matayo 25 muri Matayo 25 here ku murongo wa 35 gushaka ku wa 40 haravuga ngo narashonje ntimwangaburira nagiye mu ibohero ntimwandaba rero nta mpamvu yo kugwana mu ishengero kandi ahantu hose umuntu aca amapodium yuzuye ego kubwanje bakora ibintu bitari byo kubwabo bakora ibintu bitari byo usanzwe ukora business zo kudandaza kenshi na kenshi rakunda kubona amasoko kungene yitwara ibintu ingorane zigenda birahura nazo umuntu ugiye mu nzira iyo ugishitse muri boutique yawe mu byashara bya udandaza ikintu cyamutangura kwiyumvira ni giki bajije ikibazo gikomeye cyane kigakoreshwa n'abandi kandi ari gwawe ni byinshi
raclette. Aha. Ikindi kibazo ni iki? Yego. Ni kangahe wamumenya yuko ushonje cyangwa utariye? Ndabimenya. Ubimenya gute? Ndabimenya ko nshonje kandi nkibuka ko ntanafunguye mugabo kenshi ndi masengesho ntavyo menya ko ntanafunguye kuko mbafise mpwemu yera. Ducishizeho gatonya duse tumarize kakandi bamuvuga twirukana abazimu bo muri ntuze. Kajya kantu ko kwirukana abazimu. Iyo ugiye gusenga, iyo ugiye mu bantu basenga nawe udasenga, iyo bariko barasenga bakwirukanira bagushiramwe abazimu wewe. Rero sishobora gusenga kubera ko nahako mushiramwe abadayimoni. Jewe aho sindiko sigara muri cyabazimu, jewe sindiko kuko sisenga. Ariko mugabo impamvu nase gusenga, nase ko bajya abadayimoni bari hariya mururiya kugira ngo ntibanyinjiremo, nico nase sigara murandara abasenga cyangwa mwebwe mugende kurondera abasenga mugabo pana jewe sumu kizire. Yes, reka tugushimire cyane wakoze kuza kuri Amazing Voice TV, nibazi ko none tugukeneye tuzokuronka. Murakoze cyane. Yes, bakunzi ba Amazing Voice TV kuri mikoro ya Jazime Masambamba, kuri kamera murazi ko ari Happy Boy. Mubandanye mugira subscribe. Urazi kuvuga subscribe? Bagira subscribe riga Subiramo nomba. Bagira subscribe kuri channel ya subscribe kuri channel ya Amazing Voice TV. Kwagiye? Bakunzi ba Amazing Voice. Mugira subscribe kuri Amazing Voice TV. Amazing Voice TV. Kavuke wenyine rero. Mwibuke kugira subscribe kuri Amazing TV. Murakoze cyane, mubandanye mugira subscribe kugira ibintu bigume bigenda neza cyane.